Bangun-bangun datar yang pasti sebangun adalah A. Dua segitiga sama kaki, B. Dua segitiga sembarang, C. Dua segitiga sama sisi, D. Jajaran genjang. Yang pasti sebangun adalah dua segitiga sama sisi. Pada gambar di bawah ini, AC sama dengan DE, AB sama dengan DF, dan sudut BAC sama dengan sudut DEF. Kedua segitiga tersebut kongruen karena memenuhi syarat AC sama dengan DE. Yang pertama AC sama dengan DE, ini adalah sisi. Kemudian sudut BAC sama dengan sudut DEF. Sudut BAC sama dengan sudut DEF. Ini adalah sudut. Yang ketiga, AB sama dengan DF. AB sama dengan DF. Ini adalah sisi. Jadi syarat yang terpenuhi adalah sisi, sudut, sisi. Sisi, sudut, sisi. Jadi jawabannya adalah B. Dua bangun sembarang dikatakan sebangun apabila A. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar, B. Sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang, C. Sudut-sudut yang bersesuaian sebanding dan sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang, D. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar dan sisi-sisi yang bersesuaian sebanding. Jawabannya adalah D. Nomor 4, jika trapesium KLMN dan PQRS bangun, maka panjang KL adalah KLMN sebangun dengan PQRS. Maka akan berlaku perbandingan ML berbanding PS sama dengan KL berbanding PQ. Ditanyakan KL tapi digambar KL-nya sudah ada panjangnya, mungkin maksudnya anggap KL-nya belum ada, maka akan berlaku perbandingan ML dibagi PS harus sama dengan KL berbanding PQ. ML 6 berbanding PS 10 sama dengan KL berbanding PQ 16. Pembilang dan penyebut bagi dengan 2, 6 bagi 2, 3, 10 bagi 2 sama dengan 5. Ekivalen KL sama dengan 3/5 kalikan silang dengan 16. 3 kali 16, 48 dibagi 5. Sama dengan 9,6 cm. Perhatikan gambar berikut. Dari gambar-gambar bangun di atas, pasangan bangun yang sebangun adalah pilihan A 1 dan 2. 1 dan 2. 8 dibagi 6 sama dengan disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 2, 4/3. Sisi yang berikutnya adalah 10/8. 10 dibagi 8, disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 2, 10 bagi 2, 5, 8 bagi 2, 4. 4/3 ini tidak sama dengan 5/4, jadi 1 dan 2 tidak sebangun. Jadi yang A salah. Bagian B, 1 dan 3, 1 dan 3, 8/5. Kemudian perbandingan sisi yang kedua, 10/6. 10/6 disederhanakan, pembilang dan penyebut bagi 2, 5/3. Ini 5/3 tidak sama dengan 8/5, jadi 1 dan 3 tidak sebangun.
B juga salah. C, 2 dan 3, 2 dan 3. Perbandingan panjang 6 banding 5. Kemudian perbandingan lebar 8 banding 6. Disederhanakan, pembilang dan penyebut bagi 2, 4/3. 4/3 tidak sama dengan 6/5, maka tidak sebangun. C juga salah. Pilihan D, 2 dan 4. 2 dan 4. Perbandingan panjang 6 banding 3. 6 banding 3 sama dengan 2. Kemudian perbandingan lebar 8 dengan 4. 8 banding 4. 8 bagi 4 sama dengan 2. Perbandingan panjang dan perbandingan lebar kedua segi 4 sama. Maka 2 dan 4 ini sebangun. Jadi jawabannya adalah D. Jika segitiga KLM dan segitiga XYZ sebangun, dengan KL sama dengan 2 cm, LM 3 cm, KM 4 cm, XY 4 cm, YZ 6 cm, dan XZ 8 cm, maka pasangan sudut yang sama besar adalah diketahui segitiga KLM sebangun dengan segitiga XYZ. Diketahui KL 2 cm, LM 3 cm, dan KM 4 cm. Kemudian XY 4 cm, YZ 6 cm, dan XZ sama dengan 8 cm. Dari kedua segitiga, perhatikan perbandingan panjang-panjang sisinya. 8/4 sama dengan 4/2 sama dengan 4/2 sama dengan 6/3. Ini sama dengan ZX per KM sama dengan XY per KL sama dengan YZ per LM. Berarti ini sudah sisi-sisi yang seletak. LM seletak dengan YZ, KM seletak dengan XZ, sehingga akan diperoleh pasangan sudut yang sama adalah sudut K sama dengan sudut X. Sudut K akan sama dengan sudut X. Yang kedua adalah sudut Y akan sama dengan sudut L. Y sama dengan L, dan sudut Z sama dengan sudut M. Segitiga yang panjang sisinya 3 cm, 4 cm, 5 cm, sebangun dengan segitiga berukuran pilihan A 10, 6, 7, sisi terpanjangnya 10, yang di sini sisi terpanjangnya 5, maka perbandingan panjang sisi terpanjangnya adalah 5/10. Kemudian yang ini sisi terpendeknya adalah 6. Di sini sisi terpendeknya adalah 3. 3/6. 5/10 disederhanakan dibagi 5, pembilang dan penyebut 1/2. 3/6 disederhanakan, masing-masing dibagi 3. 3 dibagi 3, 1, 6 bagi 3, 2. Dan sisi ketiga 4/6. Sama dengan disederhanakan, pembilang dan penyebut bagi 2. 4 bagi 2, 2. 6 bagi 2, 3. Perbandingan sisi-sisinya ini ada yang tidak sama. Maka kedua segitiga ini tidak sebangun. Pilihan B, sisi terpanjang 15, yang ini sisi terpanjang 5. Perbandingan sisi terpanjang 5/15 disederhanakan. Pembilang dan penyebut bagi 5.
5 dibagi 5, 1. 15 bagi 5, 3. Kemudian sisi terpendek ini 13, yang ini adalah 3. Maka perbandingan sisi terpendek adalah 3/13. Ini sudah jelas tidak sama, maka kedua segitiga tidak akan sebangun. Pilihan C, sisi terpanjang 9, maka perbandingan sisi terpanjang adalah 5/9. Sisi terpendek 3, yang ini sisi terpendek 7, perbandingan sisi terpendek 3/7. Ini perbandingan sisi terpanjang tidak sama dengan perbandingan sisi terpendek. Jadi jelas tidak akan sebangun. Pilihan D, perbandingan sisi terpanjang adalah 5 dibagi 15. 5/15 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 5. 5 bagi 5, 1. 15 bagi 5, 3. Perbandingan sisi terpendek 3, ini sisi terpendek 9. 3/9 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 3. 3 bagi 3, 1. 9 bagi 3, 3. Dan sisi yang ketiga 4 berbanding 12. 4/12 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 4. 4 bagi 4, 1. 12 bagi 4, 3. Ini perbandingan ketiga sisi sama, maka kedua segitiga akan sebangun. Jadi jawabannya adalah D. Sebuah buku berukuran 24 cm dan 18 cm sebangun dengan persegi panjang berukuran 16 kali P cm. Nilai P adalah, karena buku sebangun dengan persegi panjang berukuran 16 kali P, maka harus berlaku perbandingan panjang pada buku berbanding panjang pada persegi panjang harus sama dengan 18/P, atau lebar bagi lebar. Sama dengan 24 dan 16, kedua-duanya adalah kelipatan 8 bagi 8, 24 bagi 8, 3, 16 bagi 8, 2. Kalikan silang, 3 kali P, 3P, sama dengan 2 kali 18, 36. Ekivalen P sama dengan 36 dibagi 3. 36 dibagi 3 sama dengan 12 cm. Perhatikan gambar. Segitiga ABC kongruen dengan segitiga POT. Pasangan sudut yang sama besar adalah ABC kongruen dengan POT. Maka sudut BAC akan sama dengan sudut OPT. Yang pertama, sudut BAC sama dengan sudut OPT. Yang kedua, sudut ACB akan sama dengan sudut PTO. Sudut ACB sama dengan sudut PTO. Dan yang ketiga, sudut ABC sama dengan sudut POT. Sudut ABC sama dengan sudut POT. Jadi jawabannya adalah C. ABC sama dengan POT. Perhatikan gambar berikut. Diketahui AB sejajar dengan DE. AB sejajar dengan DE. AB 20, DE 15, dan CD 24. Panjang AC adalah segitiga CDE sebangun dengan ABC. Sehingga akan berlaku perbandingan CD dibagi AC harus sama dengan DE dibagi AB.
CD dibagi AC sama dengan DE berbanding AB. Ekivalen CD 24 dibagi AC sama dengan DE 15 dibagi AB 20. 15 per 20 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 5. 15 bagi 5, 3. 20 bagi 5 sama dengan 4. Kalikan silang, AC kali 3, 3AC sama dengan 24 kalikan 4. 24 kali 4. Ekivalen panjang AC, ruas kiri dan ruas kanan bagi 3, 24 kali 4 dibagi 3. 24 dibagi 3 sama dengan 8. Jadi panjang AC sama dengan 8 kali 4. 8 kali 4 sama dengan 32. Jadi panjang AC sama dengan 32 cm. Gambar berikut menunjukkan dua trapesium yang sebangun. Nilai A adalah, karena kedua trapesium sebangun, maka akan berlaku perbandingan 6 dibagi 9 harus sama dengan 8 dibagi A. 6 berbanding 9 harus sama dengan 8 berbanding A. 6 per 9 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 3. 6 bagi 3, 2. 9 bagi 3, 3. Ekivalen, kalikan silang, 2 kali A, 2A, sama dengan kalikan silang 3 kali 8. Ekivalen ruas kiri dan ruas kanan bagi 2 diperoleh A sama dengan 3 kali 8 dibagi 2. 8 dibagi 2 sama dengan 4, diperoleh A sama dengan 3 kali 4, sama dengan 12 cm. Sebuah mobil panjangnya 5 meter dan tingginya 2 meter. Pada suatu model berskala, panjangnya dibuat menjadi 20 cm, maka tingginya model mobil adalah. Mobil dan model mobil adalah dua benda yang sebangun, sehingga akan berlaku perbandingan tinggi model dibagi tinggi mobil sebenarnya sama dengan panjang model dibagi panjang sebenarnya. Ekivalen tinggi model dibagi tinggi mobil 2 meter, meter ubah ke senti 200, sama dengan panjang model, diketahui panjang model 20 cm, 20 dibagi panjang mobil sebenarnya 5 meter, 5 meter ubah ke senti 500. Ekivalen dengan tinggi model sama dengan 20 per 500 kalikan silang dengan 200. Pembilang dan penyebut bagi 100, coret nolnya 2. Diperoleh tinggi model sama dengan 20 kali 2, 40 dibagi 5. 40 dibagi 5 sama dengan 8. Jadi tinggi model sama dengan 8 cm. Pada gambar berikut, segitiga DEF dan segitiga PQR sama dan sebangun atau kongruen. Pernyataan berikut yang benar adalah: yang pertama, sudut D akan sama dengan sudut Q. Sudut D sama dengan sudut Q sama dengan 40 derajat. Panjang DE sama dengan PQ sama dengan 14 cm.
DE sama dengan PQ sama dengan 14 cm. Sudut E akan sama dengan sudut P sama dengan 80 derajat. Panjang EF sama dengan PR. Dan sudut F akan sama dengan sudut R. Sudut F sama dengan sudut R. Sama dengan 3 sudut jumlahnya adalah 180 dikurangi 80 dikurangi 40 sama dengan 60 derajat. Dan panjang DF akan sama dengan panjang QR. DF sama dengan QR sama dengan 11 cm. Jadi jawabannya adalah A. Pada gambar berikut, segitiga ABC sebangun dengan segitiga PQR. Jika besar sudut A 40 derajat, sudut B 65 derajat, sudut P 65 derajat, dan sudut Q 75 derajat, maka perbandingan sisi yang bersesuaian sebanding adalah segitiga PQR. Kalau kita putar, sudut R menjadi di bawah, ini jadi P, ini Q mutar jadi ke atas, maka besar sudutnya adalah sudut R 40, sudut P 65, dan sudut Q 75. Perhatikan sekarang segitiga ABC dan PQR yang sudah diputarkan segitiganya. Sudut-sudut yang bersesuaian sudah sama besar, 75, 75, 65, 65, 40, 40. Maka didapatkan perbandingan sisi yang bersesuaian adalah AB berbanding PR harus sama dengan BC berbanding PQ sama dengan AC berbanding QR. Jadi sisi-sisi yang bersesuaian sebanding adalah AB dibagi PR sama dengan BC dibagi PQ sama dengan AC dibagi QR. Jadi jawabannya adalah D. Perhatikan gambar di bawah ini. Nilai A tambah B adalah kedua segitiga yang kecil dan segitiga yang besar adalah sebangun. Sehingga akan berlaku perbandingan 8 berbanding 8 tambah 12 harus sama dengan 4 berbanding B. Jadi yang pertama 8 berbanding 8 tambah 12 sama dengan 4 berbanding B. Ekivalen 8 per 20 sama dengan 4 berbanding B. 8 per 20 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 4. 8 bagi 4, 2. 20 bagi 4, 5. Kalikan silang. 2 kali B, 2B sama dengan 5 kalikan silang dengan 4. Sehingga diperoleh B sama dengan 5 kali 4 dibagi 2. B sama dengan 4 dibagi 2, 2. 2 kali 5 sama dengan 10. Kemudian akan berlaku juga perbandingan 10 berbanding 10 tambah A harus sama dengan 8 berbanding 8 tambah 12. 10 berbanding 10 tambah A, 10 berbanding 10 tambah A, sama dengan 8 berbanding 8 tambah 12. Ekivalen 10 berbanding 10 tambah A,
sama dengan 8 berbanding 20. 8/20 disederhanakan pembilang dan penyebut bagi 4. 8 bagi 4, 2, 20 bagi 4, 5. Kalikan silang. 10 kali 2, 20. A kali 2, 2A. Sama dengan, kalikan silang 10 kali 5 sama dengan 50. Ekivalen 2A sama dengan 50 dikurangi 20 sama dengan 30. Ruas kiri dan ruas kanan bagi 2, diperoleh A sama dengan 30 dibagi 2. A sama dengan 15. Jadi, A ditambah B sama dengan 10 tambah 15. 10 tambah 15 sama dengan 25.